lava, le nei fo I tau le Aso Lua, o tātou TALA FOU. I tala to mua, o loo whātu mo ina pēle o mia le li fusi a chai o pitaya, le fusi lalangi le IPF, I le vaiango le alpanga mama, ina ua ia wha umale la fusu anga manali I mai Italia, I le to ioti ta milo sanga luna lima. O se tasi ne o alo la tunu ua ilonga luna tula I mai, I le fo I wha anga tama, ma ua lau ilo ai Samoa, I isi atunu o le lalolangi. Ua le wana tongi le lu ia chai I le o lo umia fusi le WPA, ma le WPO, o le alpanga mama, ia Gilberto Ramirez. Pei tai le whato atalia le li ia Ramirez, le lui. Ta ue chai, o lana fusu anga wata pena atuai nei, o le alii, ia Ramirez. Inisi o tala, o loo whaia pēa ilo ilonga le mafuanga, o le whaamalolo le tumau il ofisa sili, o le matanga le ngotu risita whao mai mo mai fafo, le awhiongi ato le afoa pati mai nei pēta ia te vita, o silia nei ma le tolu masina, o whaamalolo. Fasilingia le finangalo le awhionga tamai te ipale mia fia mea naomi mata afa, o le malo o tausia Samoa, o ia foio le minister le matanga le ngotu risi, na ia sauno ai, o loo whaatino tūlanga umailo ilonga, o lea mata upu. Na mawa wha ila wano e whaatala noa ila whionga tai whono, na ia whaamani noai, e tūalo ia mai se pepa whamatalanga vaianga uma, e māio yo ai le whaiunga, wala iana whaamalo lo le tūmau, le whionga, I le ofisa sili. O le aso na nafi sa whaangatalo ia le whaulunga, o vaianga whaupawhai e tau vai le whainga palo te tele ala atunuu. E ono vaianga whaupawhai o mai ona restala, o le a whaile filifili Samoa, I se tasi le ati ia le malo, I le isi lima tausanga o iluma. O nei vaianga o fiele vaianga whaupawhai o pipuia ia tau tangata le HRPP, whaatua tua I le atua Samoa o tasi le fast, Samoa poto le SAP, o le Samoa National Development Party le SNDP, Constitution Democratic Republican Party le CDRP, ma le Samoa Labour Party le SLP. O loia I lava ia inga masani se vaianga whaapawhai. E alo ia I le palemene, pe a whaia mania mai le palota. O leo atu le valu, pe sila ta foisu ia whai pule, e malo mai le palota tele. E o mai lava le taimin tu whatasia ia tātou TALA FOU. E le I mautu mai lava leo whaingo vaianga whaapawhai, o le atau wā, I le whainga palota. I tala muli, ua o atu leonas fulpasene lau whaino tangata o mai ala to restala, mo le whainga palota. Pei tai o la sona nafi, na amatali ai whainga fou, o le whaia le restala le tuia atua tu potam se efi, le tate, whaapere whale ta alo, po le jim wani tōna I mato, ma le wha moe, ina ia wagai le restala ino le au restala. E pei ona sila fiai, ua mawhai ona restala I lunga lo upinga ta whailangi, ma o le pauri o lato, e mawhai ona asiela official whainga palota, I muli nuu, e whamai aini silvainga, o restala. Na toi whamanatu fo il komisio whainga palota I mamalo le atu nuu, o le Aso Lua sifon malefito na masina le nei, e whanga taile restala, mo I lato uma, uanga wa ai palota. O tātou TALA FOU namle nei Aso Lua, mai lau li te ono malulima, tō wha soifu.